الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза-сийлахь волча вай Дала йоах ший сийдолча Къуръан чу: أستعيذ بالله. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Уж нах ба уж, йоах Дала, къайлагӀа долаш дола хӀама бакъдаь, цу къайлагӀа долаш долча хӀамах тийша болаш бола нах, Даьлаца иман а дилла, Аз шоашта денна долаш долча нафакъата тӀера, цу боахама, мала, мулка тӀера нафакъат дӀа а луш, сагӀа а луш, иштта хьабаьхкараш ба шоана уж бакъонца болаш бола бусалба нах, йоах Дала, бусалба наьха куц деча метте. ТӀаккха хьалха дӀабаха болаш болча пайхамарашка Аз доссадаь долаш дола Товрат, Инжил, Забур, царех тийшараш, сухьуфах тийшараш ба уж. Цул тӀехьагӀа Аз хьога доссадаь долаш долча Къуръанах тийшараш ба хьона уж, я РасулаллахӀ, йоах Дала. Къуръан чу Дала е аят доагӀа, Дала ер йоах аьнначул тӀехьагӀа цу Къуръан аятах тийша а тешаш, цу Къуръан аято е ахар деш, иштта дӀабахараш ба хьона уж, йоах Дала. Бакъонца болаш бола бусалба нах. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون, йоах Дала, аз Къуръан аят чакхдоалаш. Е хӀанз Аз Ӏобийца болаш бола куцаш шоайх дехка болаш бола нах, шоай боахама тӀера нафакъат дӀа а луш, сагӀа а луш, тӀаккха Къуръан аятах а, Даьла Элчано доссадаьча Къуръанах тешаш, Къуръан аято е ахар деш, иштта ламазаш даь болаш бола нах, гаьна долаш долча хӀамах тийша болаш бола нах. Уж нах ба, йоах Дала, нийсаш болаш болча наькъа тӀа ба хьона уж, даькъала хинна болаш бола нах уж ба хьона, йоах Дала. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: تصدقوا, сагӀа лелаш, فإن الصدقة فكاك من النار. Цу сагӀано жожагӀатенах кхоачам бергба шоана, шо жожагӀатенах юхабетташ болча балха болх ба шоана из, сагӀа луш хилалаш, сагӀо жожагӀатенах адам юхадетт шоана, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Бухаречо, Муслимо доаладаь хьадис да, عن عدي بن حاتم: اتقوا النار ولو بشق تمرة, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ЖожагӀатенах кхералелаш, ах яьккха хурма сагӀа яле, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. فإن لم تجدوا, из ах яьккха хурма шоана кора ца йоагӀе, فبكلمة طيبة, хоза дош аьле, дика дош аьле бусалба нахага, иштта сагӀа луш хилалаш, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Хьога дӀадала сагӀа деце, нахага хоза дош аьнна, дика дош аьнна, цу наьха Ӏа самукъадаккхар, из а сагӀа да хьона, аьннад-кх Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. عن أبي هريرة, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла Элчано аьлар, аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم: الصدقة تمنع ميتة السوء. Масса долаш дола ийрча хӀама, во хӀама, тӀабоагӀаш бола бала, гӀайгӀа сагото юхатоха шоана сагӀано, сагӀа далара сутара хилалаш, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. عن عقبة بن عامر дийцад, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم, имам ТӀабранечо доаладаь хьадис да ер: إن الصدقة, сагӀано, لتطفئ عن أهلها حر القبور. Кашамашка дӀабаьхка бохкаш болча наха, цу наха, уж кашамашка дӀачубахачул тӀехьагӀа, дӀа а кхелха, цу чура йӀовхал юхаехийтаргьяр сагӀа да шоана, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Цу чухьа юхал из дӀайоаергьяр сагӀа да шоана, Даьла Ӏазап юхадеттаргдар сагӀа да шоана. Из сагӀа дийна болаш бола нах, وإنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа из сагӀа дийна вола саг мишта хургва аьнначул тӀехьагӀа, цо дунен чура волча хана цо тийна долаш долча сагӀано Ӏи а деш, махьшара аравоагӀаргва из, аьнна, аьлар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Цу сагӀано паргӀато ергья цунна кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Байхьакъечо доаладаь хьадис да, عن أبي هريرة رضي الله عنه: من أطعم أخاه المسلم شهوته حرمه الله على النار, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Ший бусалба воша из вузалца, Цун даар дуадаь волаш вола саг кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Даьла жожагӀате хьарам ма яй цу сага, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Насаичо, имам Хьакимо доаладаь хьадис да. عن ابن عمر رضي الله عنهما: من أطعم أخاه من الخبز حتى يشبعه, вуззалца ший бусалба воша маькх енна волаш вола саг, цун кер буззалца. وسقاه من الماء حتى يرويه, из хьогал дӀаяллалца цунна хий молдаь, хий денна волаш вола саг ший бусалба воша, بعده الله من النار سبع خنادق. Дала цу сага жожагӀате гаьна йоаккхаргья хьона سبع خنادق, ворхӀ аьле, ворхӀ харш, ворхӀ пардо. Из пардо мел я аьнначул тӀехьагӀа, كل خندق 700 عام. 700 шера бахьал никъ ба шоана цу хӀара йолаш йолча пардон юкъе, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Из миссел йолаш йола пардо ворхӀ пардо, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Гаьна воаккхаргва шоана из саг, цун юхь гаьна йоаккхаргья шоана Дала жожагӀатенах, жожагӀате вахийтаргвац шоана из саг, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. وفي رواية, цхьа риваятагахь денад, ما بين كل خندقين مسيرة 500 عام. Цу хӀара йолаш йолча пардон юкъе, цу хандакъ мел хургья аьнначул тӀехьагӀа, 500 шера бахьал болаш бола никъ ба шоана, аьнна, цхьа риваят денад Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха боккха болх ба сагӀа далар яхар. Цу сагӀано юхатохаш дола зе доккха да-кх. Эггара доккха дола зе да-кх хьона кхоана къематдийнахьа цо гӀо деш из махьшаре, цу махьшара ара. Цу кхоана доагӀаш къематдийнахьа нах хьайре болча хана, наха гӀайгӀа йолча хана, цу дийнахьа хьона гӀо а деш, махьшаре хьоца доагӀаргда йоах Даьла Элчано из сагӀа. ТӀаккха боккха болх беций из. Имам Насаичо доаладаь цхьа хьадис да, عن ابن عباس رضي الله عنهما: ما من مسلم كسا مسلما ثوبا إلا كان في حفظ الله تعالى ما دام عليه منه خرقة. Ший бусалба воша тӀадувхаш долаш дола барзкъа денна волаш вола саг, из бӀаргавайначул тӀехьагӀа дӀа а ваха, Даьллахьа, цун Ӏоврат къайладоаккхаш, цунна, цо леладергдолаш, цунна барзкъа денна волаш саг, аьннад Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цунна из тӀа мел дувхача хана, цунна из тӀа мел дувхача хана, Дала цу сага маьл ӀотӀаязбергба-кх шоана, аьннад Элчано. Даим цо из мел леладеча хана укх сага, укх бусалба воша маьл луш да из Дала. ТӀаккха даим Даьла малейкий, цу къахетаме долаш дола малейкаш да-кх Дала оттадаь бусалба наха, бусалба нах лорабе аьнна, цу малейкаша лоравергва шоана из саг, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Абу Давуда, имам Тирмизичо доаладаь хьадис да. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Цу Аби СаӀид аль-Худричо аьлар, Даьла раьза хилва цунна: أيما مؤمن أطعم مؤمنا على جوع أطعمه الله يوم القيامة من ثمار الجنة. Ший бусалба воша цун моцал дӀайоаккхаш, даа хӀама дуадаь волаш вола саг, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший хоза кийчъяь йолаш йолча ялсмале чура сомаш буабергба хьона цу сага, цу чура даар лургда хьона Дала цу сага, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. وأيما مؤمن سقى مؤمنا على ظمأ سقاه الله يوم القيامة من الرحيق المختوم. Ший бусалба воша малар денна волаш вола саг, цун хьогал дӀайоаккхаргйолаш, хьогвенначул тӀехьагӀа, цу сага кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший ялсмале чура хьастатар хий молдергда хьона цу сага, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. وأيما مؤمن كسا مؤمنا على عري كساه الله يوم القيامة من حلل الجنة. Ший бусалба воша дунен чура волча хана цунна тӀадувхаш дола барзкъа денна саг, из верзана ца вита, иштта цунна тӀадувха дувхар денна волча сага, цунна тӀадувха барзкъа денна сага кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала ший ялсмале чура дувхар дувхаргда хьона цу сага, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Иззал доккха да-кх сага, бусалба сага даа хӀама дуадар, бесвенначул тӀехьагӀа. Цо хьогвенна волаш волча бусалба сага хий молдар а, иштта цу бусалба сага Ӏа тӀадувха барзкъа далар иззал деза да-кх. Даьла Элчано кхо болх хьоахабаьб. Дала ялсмале чура даар дуадергда цунна, ялсмале чура малар молдергда Дала цунна, ялсмале чура барзкъа дувхаргда хьона Дала цу сага, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Абу Давуда цхьаькханахьа доаладаьд, ва Ибн Хьиббана доаладаьд ер хьадис. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: لأن يتصدق الرجل في حياته وصحته بدرهم خير من أن يتصدق ب100 عند موته, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. لأن يتصدق الرجل في حياته. ший дийна волча хана, وصحته, ше могаш волча хана, بدرهم, цо дӀалуш долаш дола цхьа дирхьам. Бусалба саго дӀалуш дола, ше могаш волча хана, ше дийна волча хана, цо дӀалуш долаш дола дирхьам дикагӀа ма да цунна, خير من أن يتصدق بمائة عند موته, ше леш лазарах Ӏовижачул тӀехьагӀа цу хана дӀалуш долаш долча 100 дирхьамал дикагӀа ма да цунна, ше могаш волча хана цо луш долаш дола цхьа дирхьам, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Ше могаш волаш, ше маьрша волча хана дӀалуш дола сагӀа, эггара дезагӀа дола сагӀа из да шоана, аьннад-кх Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Муслимо, имам Бухаре чу доаладаь хьадис да ер, عن حارثة بن وهب. Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: تصدقوا, сагӀа лелаш, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. فسيأتي عليكم زمان, цхьа зама йоагӀаргья шуга, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. يمشي الرجل بصدقته فيقول الذي يأتيه بها: لو جئت بالأمس لقبلتها. Цхьа зама йоагӀаргья шуга, къонах сагӀа ийца наӀарга вахачул тӀехьагӀа ший лоалахой болча: селхан вена хинна валара хьо, хьогара къоабалдаь хьаэцаргдар аз, хьо селхан вена валаре. Аз сагӀа Ӏа селхан хьаденна даларе, хьогара къоабалдаь хьаэцаргдар аз сагӀа. فأما الآن فلا حاجة لي فيها. Амма бакъда хӀанз-м хьашт вац хьона со цу сагӀага. ХӀанз дезац сона сагӀа, فلا يجد من يقبلها. Из сагӀа къоабалдеш, из сагӀа дӀаэцаш вола саг коравоагӀаргвац шоана, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта зама йоагӀаргья шоана, из зама хьаялале хьалха дукха даха шоай сагӀа делча, аьнна, аьлар Элчано. СагӀа далар дукха делаш, сагӀа тӀехьа сутара хилалаш, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀана, сагӀа дӀадалара тӀехьа сутара деча Даьла Элчано дукха къамаьлаш доаладаьд. Цунгахьа йолаш йола йоккха йола йолаш дар, боккха къамаьл цунгахьа болаш дар. Имам Байхьакъе чу доаладаь хьадис да, عن أبي هريرة رضي الله عنه: ما فتح رجل باب عطية بصدقة أو صلة إلا زاده الله بها كثرة. Къонахчо ниӀ хӀама еларгьяц, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. СагӀа далара ниӀ хьаеларгьяц цо, е гаргало хоттара ниӀ хьаеларгьяц цо. Дала из совваккхаргволаш мара, Дала цун боахам шортабергболаш мара, Дала цун боахамагахьа беркат дергдолаш мара. وما فتح عبد باب مسألة يريد بها كثرة إلا زاده الله بها قلة. Къонахчо ниӀ хӀама еларгьяц, лаьво ниӀ хӀама еларгьяц, даим дехаш хул-кх саг. СагӀа дехар оал цунах, из сагӀа дехар дика лаьрхӀа дац жайнашка, шариӀатагахьа. Из сагӀа дехар цун къел тохаш мара, цун боахамагахьа къел тохаргья Дала, цун рузкъагахьа къел тохаргья Дала, боахам кӀезига бергба цун Дала, рузкъа кӀезига дергда цун, беркат дӀахьоргда цун Дала, даим масъалат дехаш, даим сагӀа дехаш саг хилар дика дац цох. ТӀаккха из бахьан долаш, из цу сага сагӀа хьадехарна тӀехьа сутара хила йиш яц саг, сагӀа дӀадаларна тӀехьа сутара хила веза. ХӀана, Даьла Элчано иштта аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم, даим сагӀа дӀалуш хилалаш, аьнна. ХӀана, сагӀа хьадехаш хилар харцахьа да чӀоагӀа. ТӀаккха юхалурга хӀама дехари, сагӀа дехари шин тайпара хӀама да, вежарий, из кхетаде деза вай. Саго, деллахьи, цхьа-шин бетта, кхаь бетта дале, цхьан шера дале, аз юхадахьаргда хьона, сона чӀоагӀа хов цунах, иштта гӀо де сона, боахам эшаш ва со, мулк эшаш ва со, аьнна, хьо волча веначул тӀехьагӀа, аз юхалурга хӀама далар, из шариӀатагахьа могадаьд да, Даьла Элчано леладаьд да, цун асхьабаша леладаьд да. Даьла салам-моаршал хилда цунна. Из сагӀийна хӀама дехарех шин тайпара хӀама да. Хоастам ба цу юкъе. Имам ТӀабарани чу доаладаь хьадис да, عن أبي أمامة. Даьла Элчано аьлар, аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم: لولا أن المساكين يكذبون ما أفلح من ردهم. СагӀа дехаш болаш бола нах, миска нах, уж харцлуш бецаре, уж юхабетташ болаш бола нах даькъала-м хургбацар хьона, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Да, цхьа миска саг, цхьа сагӀа дехаш вола саг тӀа а вей, деллахьи, ше кхы долаш дола бахьанаш дувц-кх цо. Масала, декхар хьачуяьча, да, деллахь, боахам эшаш ба-м са, дезал могаш боацаш ба са, аьнна, хӀана, из декхар хьоаде эхь хеташ, е кхы йолаш йола мулк хьоаде эхь хеташ, цу балха тӀехьа, иштта харц лелар бахьан долаш, кӀезига-дукха цо юхатохаш волча сага Дала кӀалхарвала моттиг кийчъяьй цунна. Но амма бакъда уж харцлуш бецаре, бокъонца болаш бола цар шоай бала дӀабелхабаьчул тӀехьагӀа, из бала юхатохаш вола саг, деллахьи, шийга долаш а дац яхаш вола саг, из саг даькъала-м хургвацар хьона, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. من سئل بوجه الله فأعطى كتب له 70 حسنة. Имам Байхьакъе чу доаладаь хьадис да, عن ابن عمر رضي الله عنهما, Даьла Элчано аьлар, аьнна: Даьла духьа хӀама да сона, аьнна, саг тӀавеначул тӀехьагӀа, цу сага сагӀийна хӀама денна волаш вола саг, цу сага Дала 70 дика язду хьона, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. 70 дика язду цу сага, аьнна. عن سلمان بن عامر дийцад иштта хьадис, Даьла Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم, имам Тирмизе чу дола хьадис да. الصدقة على المساكين صدقة, аьнна, аьлар Элчано. Мискача наха тӀа оаш луш долаш дола сагӀа, сагӀа да шоана из, وهي, сагӀа, على ذي الرحم, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Гаргарча наха оаш луш долаш дола сагӀа, из-м синтан, ши сагӀа да шоана из. Садакъат хул шоана цунах, وصلة, гаргало хоттар хул шоана цунах. Оаш мискача наха луш долаш дола сагӀа цхьа сагӀа хул шоана, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Но амма бакъда оаш гаргарча наха сагӀа денначул тӀехьагӀа, шоай гаргара болаш болча наха оаш сагӀа делча, цунга хьама ши сагӀа хул шоана, аьнна, аьлар Элчано. Ши сагӀа мишта хул аьлча, тӀехьа садакъа хул цунна, وصلة хул цунна. СагӀа далар хул хьа цунах, гаргало хоттар хул хьона хьа цунах, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. صدقة السر, аьнна, аьлар Элчано, имам Ибн Хьиббано доаладаь хьадис да ер. КъайлагӀа долаш дола сагӀа, саго къайлагӀа луш долаш дола сагӀа, къайладаьккха сага ца а хайташ. تطفئ غضب الرب. Лакхе волча Даьла эгӀазло дӀайоаю шоана цу сагӀано, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. وصلة الرحم تزيد في العمر. Гаргало хотташ хьо хилар даим, цу гаргало хоттаро ха яхьийга хьа, ха беркатийга хьа, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. وفعل المعروف يقي مصارع السوء. Ӏа хьадеш долаш дола дика хӀамаш, хьа мел долаш дола во хӀамаш дӀадоаду хьона, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Иштта عن أبي هريرة дийца хьадис да, رضي الله عنه: أعطوا السائل وإن جاء على فرس, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. СагӀа деха вена волча сага, цу сага сагӀийна хӀама лелаш, говра тӀа вагӀаш, дин тӀа вагӀаш из хьавена вале а, дикагӀа йолча машина тӀа вагӀаш, масала, хьо волча сагӀа деха саг венав-кх, цу сага из юха ма тохалахь, цу сага сагӀа лелахь хьайга йолча мулках, хьайга болча бахамах, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. إذا أتاكم السائل فضعوا في يده ولو زلفا محرقا, аьнна, аьлар Элчано. Бусалба саг, моллагӀа ша волча сагӀа дена волча саг, сагӀа деха вена волча саг юха ма тохалаш, дӀа говра етта барг яле а, говра барг кӀезига хӀама я-кх из. Цу говра етта йолаш йола барг яле а, из саг юха ма тохалаш, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ХӀана, сагӀийна болх, сагӀа далар болх мел боккха ба хьахайтад-кх Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. عن ابن عمر дийца хьадис да, Ибн Ӏасакира доаладаьд ер, Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна, имам Баззара доаладаьд ер: سبع يجري أجرهن للعبد وهو في قبره. Бусалба саг каша Ӏочувиллачул тӀехьагӀа, цунна ца хадаш маьл хьатӀалаттаргдолаш ворхӀ хӀама да шоана, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. من علم علما, Ӏилма Ӏомадаь волаш вола саг, Ӏилма дӀахьийхад-кх цо. Цо дӀахьийха долаш дола Ӏилма къемат ди хьадаллалца маьл хьатӀалаттаргба шоана из каша Ӏочувиллачул тӀехьагӀа, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. أو أجرى نهرا. Е хий диллад цо бусалба наха. Из хий мел латтача хана каша чу из саг Ӏочувиллачул тӀехьагӀа маьл дӀатӀалаттаргба шоана цунна, аьнна, аьлар Элчано. أو حفر بئرا, е гӀув яьккхай цо, из гӀув мел латтача хана Дала каша чу маьл дӀатӀаоттабергба шоана цу сага. أو غرس نخلا, е хурмай га йийгӀай цо. Ӏаламнаха моллагӀа га ӀойийгӀа яле, Даьллахьа, Даьла ший духьа дӀайохк аз ер. Бусалба наха пайда эцаргболаш, бусалба наха цунах пайда кхоачаргболаш, аьнна, цо га дӀайийгӀачул тӀехьагӀа моллагӀа йолаш га, из цу юкъе вода из, йоах Ӏаламнаха. Из га мел латтача хана, цо гаьна тӀара сом мел буача хана, каша чу маьл хьатӀалаттаргба шоана цунна, аьнна Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. أو بنى مسجدا, е маьждиг дийгӀад, из маьждиг мел дагӀача хана маьл латтаргба цу сага. أو ورث مصحفا, е Къуръан Ӏодиллад, е, масала, Ӏилма дешаргдолаш, наха пайда эцаргболаш, хьужаре яле, моттиг яле, цу саго иштта моттиг кийчъяьй, из цу юкъе долаш да из, йоах Ӏаламнаха. أو ترك ولدا يستغفر له بعد موته, е цӀена волаш вола дезалхо витав цо шийна тӀехьа, тоба даь волаш, цӀена волаш, ламаз деш волаш, марха а долаш, шийна гешт дар дехаргдолаш витав цо дезалхо. Из дезалхочо гешт дар мел дехача хана, къемат ди хьадаллалца маьл дӀатӀалаттаргба шоана каша чу Ӏочувилла волча цу сага. Из ворхӀ хӀама да шоана, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ца хадаш саг каша Ӏочувиллачул тӀехьагӀа цу сага Дала маьл дӀатӀаоттабергболаш. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хоза хӀама, эггара дикагӀа долаш дола хӀама, эггара аттагӀа долаш дола хӀама вайна хьийха дӀавахав из. ТӀаккха сагӀа далар мел деза дувц аьнначул тӀехьагӀа, Къуръан аятагахь Дала йоах: саг венначул тӀехьагӀа, саг венна дӀавеллачул тӀехьагӀа, цу веннача саго аргда шоана цу каша чухь: رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين», аьнна, аргда шоана цу саго. Везан Даьла, дунен кӀира юхавайта со, е цхьа сахьат даккхийта, е цхьа ах сахьат даккхийта, е кӀезига ха яь сона, Везан Даьла, цу дунен кӀира юхавахийта. СагӀа денна юхавоагӀаргвар со, Ӏа дика даь болаш болча, Хьа цӀена болаш болча солихӀинех нахах хургвар со, Везан Даьла, юхавахийта со цига дунен кӀира, кӀезига ха яь сона, аьнна, аргда йоах венна саго. Ӏаламнаха фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, ма барра маьл фу бахьан долаш аьннад из йоах цига. Дала Къуръан чу ма йоахий, венна саго шийга иштта аргда. СагӀа дала юхавахийта со, аьнна, аргда цо. Марха хьоадаь дац цо, е ламаз хьоадаь дац, е кхыдолаш дола хьажола белхаш, е маьждиге ахар из хьоадаь дац. Именно сагӀа хӀана хьоадаьд цо, къаьстта сагӀа хӀана къоастадаьд аьнначул тӀехьагӀа, Ӏаламнаха йоах, ма барра маьл венначул тӀехьагӀа мара гуш баргбац сага. СагӀийна маьл ма барра цига мара гуш баргбац шоана, из бахьан долаш из сагӀийна маьл мел боккха ба хинначул тӀехьагӀа, юхавахийта со дунен кӀирахьа, кӀалхарваргвар со, жожагӀатенах кӀалхарваргвар со, ялсмала гӀоргвар со, из сагӀа а денна, цӀена болаш болча, Ӏа дика даь болаш болча нахах хургвар со, аьнна, аргда йоах. Лакхе волча Дала Къуръан аята тӀа. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وآله وسلم, бусалба наха тӀабоагӀаш бола бала, гӀайгӀа, сагото юхатохар сагӀа да шоана. Шахьара тӀабоагӀаш бола бала юхатохар сагӀа да шоана. Каша чу саг Ӏочувиллачул тӀехьагӀа цунах из вӀовхал юхаеттаргьяр сагӀа да шоана. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа махьшара ара цунца цунна Ӏо деш доагӀаргдар сагӀа да шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха сагӀа далар мел доккха да вайна белгалдаьккхад Элчано. ТӀаккха къаьстта тахан таронаш йолаш бола нах, ГӀалгӀай мехка бахаш бола, цар сагӀа денначул тӀехьагӀа вай мохк меттабоагӀаргбар, шахьараш меттайоагӀаргьяр вай. Аьттув болча тайпара мискача нахага уж хьажар, юрта бахаш болаш болча нахага уж хьажар, боахамаш доацаш болаш болча наха цар боахамаш дар, аьттув болча тайпара гӀо дар. КӀезига, деллахьа, боахам беш волаш вола саг Ӏа кӀезига гӀо-новкъостал дича, гӀо-новкъостал хул цунна чӀоагӀа. Иштта из моттигаш теркалъяр. Декхар хьарча вагӀаш бусалба воша вийхьа, бусалба йиша йийхьа дӀа а ваха цунна Ӏа декхар дӀадоаккхаш, кӀезига оагӀув Ӏа лацар. Из васкет да-кх вай, из дехар да-кх вай. Даьла Элчано хьадаь васкет да-кх из, صلى الله عليه وآله وسلم. Дала из сагӀа ле а, бусалба наха гӀо де а, бусалба наха тӀакхаьча болаш бола бала, гӀайгӀа, сагото юхатоха иман, товфикъ лолда вайна Дала. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.